أشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الممجد. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على من اسمه في السماء أحمد، وفي الأرض محمد، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى آخر الأبد، أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan para habaib dan para asatidz, guru-guru agama, serta para hadirin hadirat jamaah majelis taklim Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه، bab yang ke-65، باب ذكر الموت وقصر الأمل. Ini bab mengingat mati, وقصر الأمل, dan memendekkan angan-angan. قال الله تعالى, Allah berfirman, كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ujar Allah Ta'ala, كل نفس ذائقة الموت. Setiap jiwa, setiap jiwa, ذائقة الموت, pasti merasakan kematian. Setiap jiwa pasti merasakan yang namanya kematian. Namun beda-beda, ada nang imbah dirasaakan Tuhan mati, dibulikakan rohnya pulang, sehingga mereka tetap hidup. Seperti para anbiya, para nabi-nabi itu dirasaakan Tuhan perpisahan roh dengan jasad ini. Begitu dikubur, dibulikakan Tuhan roh pulang. Jadi para nabi-nabi itu hidup. Apalagi Rasulullah. Apalagi baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Beliau tetap hidup dan menyaksikan apa yang dikerjakan oleh umat sidin. إنا أرسلناك شاهدا. Sesungguhnya Kami mengutus engkau شاهدا, menyaksikan. Menyaksikan. Bahkan kehidupan Rasulullah sesudah beliau dirasaakan Tuhan kematian pertama itu lebih sempurna. Lebih sempurna. Karena sesudah merasakan kematian itu, para nabi-nabi itu kada lagi terkait dengan kebutuhan jasmani. Kalau waktu belum dirasakan Tuhan itu, para nabi itu masih ada sifat-sifat basyariahnya. Para nabi itu masih ada sifat basyariah, makan, minum. Nah, tapi kalau sudah dirasaakan Tuhan kematian tadi, nah, kadada lagi nang istilah makan, minum, guring itu kadada lagi. Karena nang lebih dikuatkan itu di alam rohani itu ada tentu roh. Dan makanan roh itu bukan makanan nang kaya nasi, kada. Itu adalah ibadah, zikrullah, zikrullah, nang kaya malaikat tuh. Jadi bubuhan nabi itu kada mati tuh. Rasulullah mengatakan kepada Sayyidi Al-Imam Abul Mawahib Asy-Syadzili, ujar Nabi, "Lastu bimayyit." Aku ni kada mati. "Wa innama mauti ibaratun an tasatturi amman la yafqahu anillah." Kematianku itu cuma gambaran dari tertutupnya aku, terdindingnya aku dari orang nang kada kenal lagi lawan Allah. Adapun orang nang kenal lawan Allah, faha ana arah wa huwa yarani. Orang nang sudah kenal dengan Allah, dekat dengan Allah, maka dia melihat aku dan aku pun melihat dia. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Ada jua orang nang begitu mati, dia terbelenggu dengan dosa-dosanya. Dan ada jua di bubuhan kita nih tuh, nang kada sempat tubat, nang katuju maksiat di bumi ini, nah, di dunia nih. Jadi begitu dikubur tuh, menyandang hukuman aja lagi atas apa nang kita gawi di dunia bila belum sempat tobat. Jadi mudah-mudahan nah kita nih bila meninggal tuh sampat tubat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi di akhirat tuh kita kada terpasung dengan dosa-dosa kita. Amun orang-orang saleh nang bukan nabi, jasad mereka begitu dimasukakan ke alam kubur, roh mereka bebas. Roh mereka bebas. Roh mereka bebas kenapa? Karena kadada nang membelenggu mereka. Ini golongan selanjutnya, handak ke mana kah beilang. Karena roh itu beilangan jua. Roh itu bisa mailangi, bisa beilang. Itu dalam kitab Ar-Roh dikatakan roh itu bisa yatazawarun, beilang. Kaganangan lawan si anu kawa mailangi. Apalagi nang sama sudah meninggal tuh nah. Kalau sama sudah meninggal itu kawa diilangi. Bahkan ada orang nang beruntung, rohnya itu bisa mailangi Rasulullah ketika dikubur. Nah, di antara amalannya sakira kawa mailangi Rasulullah nih. Kita ini kada bebas pang, kaya buhan Nabi pang hidup pulang kawa. Berarti kalau buhan Nabi itu para wali kan kawa melihat tuh, lawan jasadnya jua. Cuma tatutup mata kita orang awam nih kada melihat. Nang kaya waktu maulidan tuh. Waktu maulid Rasulullah hadir tuh. Rasulullah hadir waktu maulid tuh dan itu dilihat oleh para wali-wali. Bahkan dikatakan bila kita membaca Maulid Diba, bila kita membaca Maulid Diba, kalau membaca maulid tuh ujar para wali, ujar para arifin, Rasulullah itu hadir. Tapi biasanya hadirnya Rasulullah itu ketika asyraqal. Tapi teristimewa Maulid Diba ketika Rasulullah, ketika Maulid Diba dibaca itu mulai awal sampai akhir, mulai awal sampai akhir Rasulullah hadir. Karena itu bulan Maulid ini kita akan membaca kitab makna daripada Diba, tapi habis maghrib. Karena kita kan biasanya belajaran setiap malam Kamis, malam Ahad itu, itu antara maghrib isya itu sudah belajaran dah. Kalau malam Kamis itu ke tauhid dan tasawuf. Nah, kalau malam Ahad itu ke fikih. Nah, karena khusus bulan Maulid nih, maghrib isya itu kita isi dengan menjelaskan tentang makna di balik syair-syair Diba. Jadi kita baca arti rawi-rawinya kaina. Nang rawi-rawi Diba, arti dari syair-syairnya. Jadi kena bila bemaulidan di rumah tuh kawa mahayati. Bila diundang orang tuh kawa. Karena apa? Rasulullah hadir. Rasulullah hadir. Jangan lagi bagaya, jangan lagi nang kada karuan. Kemudian nang apa, kada khusyuk, kada takzim dengan apa nang dibaca itu nah. Dan insya Allah kaina di akhir maulid kita usahakan tamat tuh menjelaskan makna diba nitu. Kaina kita ijazahkan syair maulid diba itu. Alhamdulillah, ulun punya sanad beberapa macam. Nah, dari guru, sidin maambil daripada Guru Sekumpul, dari guru sidin sampai kepada pengarang diba. Kenapa maulid diba ini begitu disenangi oleh Rasulullah sampai sidin hadir tuh? Dalam manakibnya, paguruan pernah bekisah. Paguruan pernah bekisah, guru di Gampa bekisah. Dan ini bekisah antara urang-urangnya aja, kada dikisahkan di pengajian tuh ada. Soal kalau malam Rabu bekisah sidin kisah tentang diba nih. Jadi pengarang diba ini, sidin ini urang beduit, urang sugih. Tahu-tahu datang zuriat Nabi, zuriat Nabi. Dan ujar zuriat Nabi, artinya seluruh alam ini milik Rasulullah kalau. Inggih. Berarti rumah pian ni rumah datuku. Jadi rumah pian ni rumah datuku. Harta pian ni harta datuku. Karena seluruh alam ni kan dicipta daripada Rasulullah. Berarti ampun Rasulullah. Rumah pian, harta pian ampun datuku. Inggih, Pak. Keluar pian dari rumah, rumahku. Nah, karena dipandang itu Rasulullahnya, bujur-bujur cintaan Rasulullah, sehingga kada memandang Habib, kada memandang zuriat lagi. Nang dipandang di balik zuriat itu adalah Rasulullah. Keluar sidin. Sidin serahkan harta tu untuk zuriatnya Rasulullah. Sanggup lah kita? Ulun angkat tangan dahulu nah. Kada sanggup maniru kaya sidin itu. Nah, keluar sidin pada rumah sidin, sakaluargaan sidin angkut. Nah, karena bila urang tu membaca Maulid Diba tu akan merasakan aura cinta yang begitu kuat kepada Rasulullah. Bujur-bujur cinta si pengarang dengan Rasulullah. Sampai sidin kada lagi memandang zuriatnya Rasulullah. Nang dipandang sidin di balik itu adalah Rasulullah. Ini karena itulah para arifin mengatakan, kalau kita membaca Maulid Diba mulai awal sampai akhir doa tu Rasulullah hadir. Apalagi urang nang beijazah, besanad gitu. Sangat kuat. Jadi selama bulan Maulid kena kita membahas itu dan kita bemaulidan kena. Ratib kita dahuluakan baca habis maghrib, habis isya, kita baca maulid. Hanyar belajaran. Bila ada donatur kena nang beri makani, kita bemakanan. Ya lah. Karena apa? Man anfaqa dirhaman li maulidin nabi, ujar Nabi, "Man anfaqa dirhaman li maulidi, hubban li wa ta'ziman li maulidi, faka'annama anfaqa jabalan min dhahabin fi sabilillah." Siapa menafkahkan 1 dirham aja untuk maulidku karena cinta lawan aku, seakan-akan dia menafkahkan sagunung amas di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun malam Kamis awal, pinanya ada sudah nang menyambutnya. Tahu am kena malam berikutnya. Ada nang menyiapakan nasi 1000 bungkus kena. Barang bila kada ada nasi kena roti kita. Karena apa? Man jama ikhwanan li maulidin nabi, siapa mengumpulakan orang untuk maulid, وهيأ لهم طعاما, menyiapkan bagi mereka makanan, حشر مع النبيين, akan dikumpulakan bersama para nabi. Karena cinta tadi lawan Nabi. Cinta lawan Nabi. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Barang siapa, وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Hanya saja diwafat, hanya saja توفون, disempurnakan, أجوركم, akan pahala kalian, يوم القيامة, pada hari kiamat. Amun di dunia ni kada kawa menjadi balasan amal, kada kawa. Di dunia ni kada kawa menjadi balasan amal ibadah kita. Kita hanya dibayar amal ibadah kita ni hari kiamat, di akhirat. Dunia ni kada kawa menjadi balasan amal kita. Kaya contoh, sembahyang sunat subuh aja pahalanya lebih baik daripada dunia dan isinya. Ujar Nabi, "ركعتان قبل الفجر خير من الدنيا وما فيها." Dua rakaat sebelum subuh lebih baik daripada dunia dan isinya. Ujar Nabi, dua rakaat sebelum subuh aja sudah lebih baik pahalanya, lebih besar pahalanya daripada dunia dan isinya. Rasulullah mengatakan lagi, "لأن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس." Aku ni, jar Nabi, diberi Allah taufik hidayah, kawa mangata, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Kawa mangata nitu, mulutku ni, jar Nabi, dikawaakan Tuhan mengucap subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, itu lebih kucintai daripada apa yang terbit matahari atasnya. Iya, dunia lawan isinya. Muntung kita nih, kawa mengucap subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, allahu akbar, itu lebih baik, lebih besar, lebih agung daripada dunia dan isinya. Seandainya balasan dari ucapan itu dinampakakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi kada kawa dunia ini jadi tempat balasan amal. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Hanya saja dibayar, disempurnakan pahala kalian pada hari kiamat. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Barang siapa dijauhkan dari neraka, وأدخل الجنة, dimasukkan ke surga, فقد فاز, sungguh beruntung dia. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Dan tidaklah kehidupan ini dunia melainkan kesenangan yang menipu daya. Nah, ini masuk kepada bab ini nih, sudah masuk kita. Dunia adalah kesenangan yang menipu daya. Sudah ditetapakan Tuhan, dunia ini adalah kesenangan yang menipu daya. Kenapa mati Tuhan mengatakan itu? Artinya, dunia ini bukan tempat tujuan bagi hamba yang beriman. Karena dunia penuh tipu daya. Dia banyak menipu kekasih-kekasih Allah, sehingga orang nang sedang beribadat, karena dunia tatinggalakan ibadatnya. Lihat aja, kita ni kada kawa sembahyang berjamaah karena dunia nang diurus kebanyakannya. Kita kada kawa istiqamah untuk baca Quran karena dunia. Kita kada kawa tahajud tangah malam karena kalapahan awak maurus dunia. Samuaan karena dunia. Urang bakalahian, berebut harta, harta bagian dari dunia. Urang bamusuhan karena berebut jabatan, jabatan bagian dari dunia. Terus dunia ini menipu daya para kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dunia ini terus menipu daya hamba-hamba Allah yang ingin suluk menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena itu dunia semenjak Allah ciptakan, Allah kada memandang sekalipun kepada dunia dengan pandangan kasih sayang. Kadada. Bahkan ad-dunya mal'unah wa mal'unun ma fiha. Dunia ini dilaknat. Wa mal'unun ma fiha, dan dilaknat apa-apa nang ada pada dunia. Dunia dilaknat oleh Allah. Dunia dijauhkan dari rahmat Allah. Dan apa-apa nang ada pada dunia dilaknat oleh Allah. Semakin banyak kita manggaduh dunia, semakin banyak kita baisi dunia, maka semakin banyak perkara-perkara yang dilaknat oleh Allah pada kita. Maka kita pun pasti kana dampaknya. Bila kita manggaduh urang nang dilaknat, tentu yang melaknat akan sarik. Pian misalnya sarik lawan nitu, urang nitu tuh sarik. Lalu urang nitu tuh ulun gaduh, ulun pelihara, ulun dukung. Tentu pian sarik jua lawan diulun. Nang kaya musim pilkada jua tuh. Ya kalo? Si anu pendukung si A, si anu pendukung si B. Nah, tentu si A ini akan bukan hanya menganggap musuh kepada si B, tapi pendukung-pendukungnya pun dianggapnya musuh. Begitu si A ini jadi, maka pendukung-pendukung B ini akan takipai dengan sendirinya. Itu sudah manusiawi itu kada. Nah, ini gambaran. Kita kada menyambat politik, kada. Ini memang satu contoh bagi kita. Dunia ini dilaknat oleh Allah. Bahkan semenjak Allah ciptakan, dunia ini kada pernah dipandang oleh Allah sedikit pun dengan pandangan kasih sayang. Semuaan. Rumah, dunia. Motor, dunia. Sapida motor, dunia. Pakaian, dunia. Makin banyak bisi motor, makin banyak barang nang dilaknat Tuhan. Berbahaya kita. Mun nang, apalagi di hati baandak cinta lawan nang dilaknat nitu, maka kita akan dapat laknat Tuhan. Duit, dunia. Samuaan ai dunia. Napa-napa nang sebelum alam akhirat ini dunia. Wa mal'unun ma fiha, dan dilaknat apa-apa nang ada pada dunia. Apalagi amun dunianya ada pada inya. Apa-apa nang ada pada dunia aja dilaknat, apalagi kalau dunia ada pada inya. Di hatinya menyimpan dunia. Nih, dunia di hati nah. Sembahyang haja nang hanya 10 menit, nang diganang dunia. Waktu sujud lawan Tuhan haja nang dipikirakan pahumaan. Waktu sujud lawan Tuhan nang dipikirakan panurihan. Waktu sujud lawan Tuhan nang dipikirakan pakaian. Nukar sararia jua aku nih. Nah, waktu sujud nukar tapih BHS jua aku nih. Itu lalakian. Pikiran itu aja tarus, pakaian aja tarus. Pakaian aja, sembahyang tabawa pakaian pikiran. Waktu sujud nang diingatakan baju. Kada sarik lah Tuhan. Maka aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajid. Paling dekat hamba lawan Tuhan ketika inya sujud. Seharusnya nih. Tapi ketika kita sujud, nang dipikirakan dunia. Nang diganang usaha. Nang diganang pakaian. Kada tasambah nitulah. Maka Tuhan melihat. Tuhan melihat lawan hati kita. Allah kada memandang pakaian kita. Oh, ini bajunya harat, kutarima ha sembahyangnya. Kada. Nang diitihi Tuhan hati kita. Ketika hati kita berpaling dari Allah, ketika kita menghadap Allah, kada sariklah Tuhan lawan kita, yo. Kita waktu pian misalnya waktu bepandiran nah. Pian bepandiran. Bepandir anggap lawan siapa orang besar di daerah kita, bupati. Pian bepandir bupati. Sakalinya waktu bupati mamandiri, waktu bupati mahadap, nah, pian bepaling, kada mahirani lawan bupati. Sarik kada bupatinya? Waktu bupati mahadapi, nah, kita kada mahirani lawan bupatinya. Kita mamandiri nang lain. Ini kita mahadap Allah nih. 10 menit aja kita mahadap Allah Ta'ala. Maka waktu nang awal, wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifa. Wajjahtu, aku hadapkan. Wajhiya, wajahku, maksudnya hatiku. Karena wajah kita ketika menghadap Allah ini dengan wajah hati, wajah batin. Aku hadapkan hatiku. Lilladzi fataras samawati wal arda hanifa. Bagi Tuhan pencipta langit dan bumi. Bujur garang, waktu mengucap wajjahtu nitu, hati kita berhadap Allah Ta'ala. Karena itu ujar Imam Ghazali, sakira kita jangan jadi pandusta, waktu nitu bujur-bujur, waktu mengucap wajjahtu nitu nah, kita bujur-bujur hati kita ingat lawan Allah. Sebab bila kita waktu mengucap wajjahtu nitu, hati kita mahayabang pikiran, di awal haja kita sudah jadi pandusta, di awal haja kita sudah berdusta, kayapa handak nyaman kita selanjutnya ini nah. Waktu di situ barang kita bujur-bujur. Nah, sambil berharap mudahan selanjutnya ditulungi Allah Ta'ala. Karena dalam kitab Hikam, "Man asyraqat bidayatuhu, asyraqat nihayatuhu." Siapa bercahaya permulaannya, bercahaya jua kesudahannya. Nitu kita harapkan. Awalnya kita sudah baik nah. Jadi di awal barang kita usaha, bausaha bujur-bujur waktu Allahu Akbar. Waktu nang takbiratul ihram nih bujur-bujur nih. Takbiratul ihram napa? Bujur-bujur Allah nang maha besar nah. Kita besarkan Allah, nang lain kecil, nang lain kadada harganya. Sehingga napa? Nang lain tu kada pantas untuk diingat. Nang perlu diingat apa? Hanya Allah nang maha besar. Bujur-bujur Allahu Akbar. Waktu pamulaan nih, begitu wajjahtu bujur-bujur hati maingat Allah. Di awal baik, mudah-mudahan seterusnya ditulungi Tuhan sekira baik terus. Kita ini kebanyakannya mulai awal ini sudah rusak. Mulai awal ini rusak sudah. Kebanyakan kita. Allahu Akbar, sudah pikiran ke lain. Wajjahtu wajhiya, hati ke lain. Akhirnya di awal aja sudah berdusta lawan Tuhan, selanjutnya kada kawa lagi. Ujung-ujungnya rakaat aja kada ingat. Ujung-ujungnya rakaat kada ingat. Untung berjemaah lih. Jadi dunia ini dilaknat. Nah, handaklah kita kada dilaknat, ampat nang kada dilaknat. Jadi kita mesti jangan lepas dari ampat nang ini. Dunia itu terkutuk, dan apa-apa nang ada pada dunia itu akan dikutuk, illa, kecuali. Nah, untung ada kecualinya. Jaka tidak, habis kita nih. Bila ada dunia, dikutuk, terlaknat. Kecuali pertama, zikrullah. Zikrullah. Illa zikrullah. Zikir lawan Allah. Jadi baulah rumah, niatakan baulah rumah nih, nyaman aku baibadah di rumah nang ini nah, maingat Allah. Jangan baulah rumah tuh handak bagana-gana maagaki urang wara. Bila nang kaya itu niat, dilaknat. Nukar baju, niatakan sagan bazikir. Sakira kawa tulak ka majelis zikir, sakira kawa tulak ka majelis salawat, zikir jua. Karena dalam salawat ada Allahumma-nya, zikir. Sakira dengan baju nu kawa tulak ka majelis taklim, karena di majelis taklim itu nang dibaca Quran, hadis, syariat Allah, zikir jua. Jadi zikrullah wa ma walah. Nah, ini yang kedua, fasilitasnya. Apapun dari dunia, kalau kita niatkan untuk zikrullah, maka itu menjadi fasilitas zikir. Maka itu akan lepas daripada laknat Allah. Akan lepas dari laknat Allah. Bagawi tulak ka tuku, mencari harta halal. Ini bagian daripada ibadah. Kenapa? Karena Allah menyuruh kita mencari harta halal. Zikrullah jua. Jadi zikrullah itu kada hanya terbatas la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ketika kita menjalankan syariat Allah, ketika kita mematuhi undang-undang Allah, maka kita berada dalam zikrullah. Tulak ke pasar, niat mencari harta halal, sagan memberi makani anak bini. Zikrullah. Karena itu ketika urang tuh tulak bagawi, nang ka pasar, nang ka kantor, nang ka gawi, nang ka perusahaan, niatnya mencari harta halal. Dan ini perintah Allah, zikrullah. Dan orang itu berada selama di gawiannya fi sabilillah, di jalan Allah. Sama nilainya dengan orang yang berperang di medan perang menghadapi orang-orang kafir. Artinya seandainya mati di gawian, syahid. Syahid. Jadi kada terbatas nang kaluar, mun kaya itu ja. Zikrullah mun kaya itu kita di langgar aja lagi, di masjid aja lagi, berzikir aja lagi, mun cagaran dilaknat. Agama kada sepicik itu, kada sesempit itu. Jadi zikrullah atau fasilitasnya. Nah, ini sudah kawa kita handak malapasakan daripada laknat. Yang ketiga, wa aliman, urang alim. Urang alim itu lepas daripada laknat. Kenapa? Karena dalam diri mereka itu ada ilmu. Ilmu itu sifat Allah. Allah kada akan meletakkan sifatnya kepada seseorang, melainkan karena Allah cinta kepada orang itu. Jadi hati-hati kalau ada tamusuhi urang alim. Walaupun kita kada mangaji lawan sidin, jangan dimusuhi. Jangan disambati, apalagi difitnah. Berbahaya. Luhumul ulama masmumah. Daging ulama tu beracun. Dan racunnya itu bukan hanya meracuni si urangnya nitu, sampai keturunannya kena. Kita nih di hati ada benci kepada orang alim. Anak tuh sekolahkan aja ke mana, kada mau alim. Bila kada percaya, coba aja pian. Pilih tuan gurunya mana yang pian benci, pian fitnah. Tapi sebaliknya, bila pian handak anak tu alim, atau bila kada anak cucu, coba sampian berkhidmat kepada orang alim. Nang mana pian kawa membantu sidin, bantu. Dengan harta kah, dengan jabatan kah, dengan tenaga kah. Berkhidmat, bila kada anak pian atau cucu pian ada nang alim. Itu berkahnya. Wa aliman, urang alim. Berat jadi urang alim ni kita. Urang alim tu napa? Innama yakhsyallah min ibadihil ulama. Nang alim di sisi Allah Ta'ala itu nang takutan lawan Tuhan. Itu nang ngaran alim bujur. Kada nang bebulang ah. Bila bebulang urang alim. Kada mesti nang artinya nang membaca, nang beisi majelis, kada mesti urang alim. Apalagi akhir zaman ni, katsirun khutaba'uhu qalilun ulama'uhu. Nabi mengatakan, ni Nabi lah, bukan dari ulun. Akhir zaman, tanda akhir zaman, katsirun khutaba'uhu, banyak ahli ceramah. Banyak ahli ceramah. Ceramah luar biasa. Dan itu banyak. Banyak nih tuh. Sekolah di mana inya? Gurunya siapa? Penting banar kita mengaji tuh. Kita cari zaman wahini nih. Sidin tuh murid siapa? Karena apa? Innamal ilmul mu'tabar mattasala sanaduhu bi sayyidil basyar. Ilmu nang mu'tabar, ilmu nang kawa dipertanggungjawabakan kena, ilmu nang sanadnya sampai kepada Rasulullah. Wahini banyak orang. Apalagi wahini napa? Yatazayya bizayyil ulama, berpakaian dan pakaian ulama. Bebulang, bejubah, janggut panjang sampai pusat, tasbih kaya bigi pinang, bulang kaya kataraan. Ayo ha. Akhir zaman banyak lo sudah. Berat, urang alim ni berat kita. Kita mungkin kada sampai ke situ. Orang guru-guru kita nang bujur-bujur wara, zuhud itu. Nah, nang keempat barang kita, nah, nang keempat, nah. Wa muta'alliman, penuntut ilmu. Nah, ini nang nyaman kita. Penuntut ilmu. Penuntut ilmu, jangan lapas kita dari derajat daripada golongan ini, nah. Karena bila penuntut ilmu, kita ni lepas daripada laknat. Jadi nang ibu rumah tangga statusnya, jangan hanya sebatas ibu rumah tangga, dilaknat pian, Bu ai. Ini nang melaknat Allah. Pian laki haja gin melaknat, kada nyaman hidup. Dikutuk oleh laki, ikam kukutuk jar laki. Kada nyaman. Nyaman disayang kalo. Nah, mun disayang ni nyaman betagih-tagih. Amun dikutuk, disariki, dibenci, kada nyaman. Nah, ini Allah Ta'ala membenci bila sekadar di rumah, jadi ibu rumah tangga aja, di rumah aja, di rumah aja. Hari-hari di hadapan paapian. Napa bemasak tarus hari-hari itu haja, baisukan bemasak, siang bemasak, malam bemasak, itu haja. Kada tahu napa-napa. Laki jua kada mau malajari jua. Dilaknat. Sakira jangan dilaknat. Jadilah ibu rumah tangga nang penuntut ilmu. Pejabat, jangan hanya jadi pejabat nang tahu ka kantor haja. Itu dilaknat. Bila handak kada dilaknat, jadilah pejabat yang penuntut ilmu. Pedagang, mulai jam 6 sampai jam 6 baisukan sampai jam 6 kamarian di hadapan dagangan aja. Kada tahu napa-napa, itu dilaknat. Nah, bila handak kada dilaknat, jadilah pedagang yang penuntut ilmu. Berikan waktu, adaakan waktu untuk jatah menuntut ilmu. Ada pengajian tulak. Manakah pian mengaji? Nang parak rumah aja kah? Nang panting pian ada menuntut ilmu. Di mana hati pian nyaman, di mana hati pian tabuka, tulak. Jangan kada tulak. Nang pedagang, pedagang penuntut ilmu. Nang pejabat, pejabat penuntut ilmu. Ibu rumah tangga yang penuntut ilmu. Maka bila status tu bertambah sebagai penuntut ilmu, akan lepas daripada laknat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Tuhan berjanji, orang nang menuntut ilmu itu orang-orang nang dibebaskan Tuhan dari api neraka. Man arada ayyanzura ila utaqaillahi minan nar, falyanzur ila talibil ilm. Siapa handak melihat orang nang bebas dari api neraka, siapa handak melihat orang nang Allah bebaskan dari api neraka, lihati penuntut ilmu. Nih, lalakian-lalakian nih nang beisi bini. Bila kada kawa malajari, bawai bini menuntut ilmu. Namanya, kita tulakan ke majelis. Sakira kita bebas dari neraka. Sakira kita bebas dari laknat. Itu laki nang bertanggung jawab lawan bini dunia akhirat. Bini itu tanggung jawab laki. Tanggung jawab ini bukan hanya di dunia, di akhirat. Dituntutnya kaina kita. Bila kita kada memikiran akhiratnya nitu. Dituntutnya kaina. Bawai bini, anak, bawai. Tapi bila saurang kawa haja malajari, ada waktunya lajari. Kam umanya ai kada usah mengaji keluar, aku haja. Aku ni alim haja jua. Nah, jadi ampat macam nitu nah. Mudahan jangan lapas kita dari ampat nitu. Sakira kita terhindar daripada laknat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah.